Ishor ha sakao jungno bahai ke asai rikha takok tai bukhorok norok kubi kaito na hamjago ichho na hamjago inke channel no subscribe ebong like share khaidi. Ishor poila o ha sungsar no swnamka bangla bai hine prithibi taikhe nokha swnamka ha afuro kunu phano tui kwrui kun phano kwrui afuro ha pura puri phati thangjak hingke kuno tui kwrui aro ishor ha phekagui tui tubukha tui tubu mane ulo kai ishor o ha baino borok hwnui swnamka chwla borok aboni ulukhe borok masasuk saisung tongoi manglak hinoi ishor bini songi hisabe udbid swnamka bufang wafang taikhe bufang wafang swnamka hingke ishor saka o bufangni joto buthai sai mano tai kaisa buthaino tasadi tai kaisa bufangni buthaino tasadi hinoi aboni pore khe ishor saka je bufang kha chini life hinoi je chini jibon जों bufang baini hanglana hawai tongo hinoi hingke hasungsara tui kobangma tubui nodi khlaika taikhe sagor mohasagor khlaika taikhe asuk udbid swnamani uluphano chwlarokni isha puron ungya ani isha je tongnai bini songi abo ongjagya hingke ishor saisung hai ma tongo udbid tongphana bufang afang tongphana bini logi song tongnai isha puron ongya hingke aboni bagai ishor swnamka je abonorok gothar bible bisingo naikhe arobo nuknai joto kubi kubi srai srai khe suijak nungnai aboni pore khe ishor je swnamka o chwlani bagai ha sungsar no phatiwui ha sungsar baino ha baino kobangma swnamka je posu pakhi tamhinai je bolongo tongnai tok sa tongmli bebak no swnamui paikha hingke abono chwla mane borok abo mungri rikha kaisa kaisa ni mung je mung rimani tui haike जों abono tabo riwui tongo asukhe rimani bisingphano borokni songi hisabe isha puron ongya mane chini chwlarokni hingke जों saimano je bo saisung chwla saisungna ha sungsaro ishor swnamjak poilao hingkene bo bini isha bini songi hisabe tawphano maniako hingke aboni bagai ishor ha sungsaro tubu phaika taimasa burui hnoi abono chwla poila swnamka taikhe burui no swnamka aboni pore khe ishor swnamane ulo abono chwla chongkha je amono ani isha songi ani isha puron hinoi